Hoy, en rueda de prensa, el ministro Óscar Puente ha afirmado que los trenes de auscultación no están abandonados ni vandalizados. Pero las imágenes que vas a ver ahora no coinciden con esa versión. ¿Hay trenes de auscultación sin utilizar? No, ninguno. Tenemos un tren 106 pendiente de homologación y otro que se está adquiriendo, que es un tren OARIS de CAF, que también se está homologando. El resto están en servicio. No están ni abandonados, ni vandalizados, ni nada de lo que he leído hoy en un medio de comunicación. En fin. Estas imágenes están grabadas en Fuencarral, el día 22 de enero de 2026. Esto no es una opinión, es una comparación directa entre lo que se dijo hoy y el estado real de estos trenes. La pregunta es, ¿está el ministerio mal informado o alguien no está diciendo toda la verdad? En fin.